Piengthar fel lo nungchang le an umdan tlangpuihai. Lal Isu chun Mathai bung 7 chang 15 inthokin 20 chen khan a mi hril pek a, an rah hrieng in tih, tiin. Zawlnei tehlemhai lai chun fimkhur ro, chuonghai chu beram vun silin in kuoma an hung hlak a. An sung tieng ruok chu Satane hnuk inrawl takhai an ni si a. Anni chu an rah hrieng in tih, hrui hling nei kuonga grep an lo hlak am a nih? Annawleh len hlinga khawm theichang an lo hlak am a nih? Chuong ang bawkin thing ṭha taphawt chu a ra a ṭha hlak, thing ṭha naw ruok chu a ra a sie hlak. Thing ṭha a ra sie thei naw a, thing ṭha naw hlak a ra ṭha thei bawk naw. Thing tin a ra ṭha naw chu an phur a, meia an pei hlak. Chuleiin anni chu an rah hrieng in tih. Piengthar fel lo nungchang le umdan tlangpuihai chu vanram kai inringna an nei a, hriet chiengna ruok chu an nei nawh. Pathien thu le hlahai hi inhnik ti ngawi ngawina an nei inkha. An khat chauha an inngaituo changin ṭitna ruk tak an nei hlak. Sandamna thu le rapture hremhmun tieng pang thu reng reng an ngaithlak nuom zawng a ni ngai naw a, kem an ngaisak ngai bawk nawh. An chapo a, an lung a sen awl a, mi soisel khawm an tuor pei ngai bawk nawh. Mi va hriet thiemna le mi va ngaidam intak an ti hlak. Ieng ienga khawm hin an puitling ngai naw a, hona tak an nei hlak. Anni le anni an inthupna dingin mihriem fel neiin kohrana nasa takin an pu ve rak rak hlak. Midang harsatna le thiem nawna an hmu fel hlak a, anni thiem nawna ruok chu an hmu ngai nawh. Piengthar nawhai invoi ngawi ngawina an nei ngai bawk nawh. Pathien thu nekin subject danga hohlim an nuom rawp hlak. Mi piengtharhai lo lawmpui nekin ieng chen am a dai rek ding ti an lo thlir hlak. An hmela hlimna varna um loin an thim a, nel um takin an um ngai nawh. Mi lai va ṭawng suok nawhai sien khawm, annia ruok riuna le bakkhaina neiin an inlang hlak. Testimony hril inhawksarna an nei ngai naw a, testimony ding Bible chang thar lam an zawng fawm hlak. Suol do le hne intak an ti hlak bawk. An hlim awl a, an nawr awl hlak bawk. Piengtharna thu hril chang hin inbiekna ding nasa takin an zawng hlak. Camp le crusade nei chang hin anni le anni inhmuna nekin midang nasa takin an invoi lem hlak. Thuhriltu le rawngbawltu biel fanghai an hung changin silai license indik naw nei angin an ṭi lawp lawp hlak a nih. Thlarau tieng inṭhanglienna ding Bible chang zawng nekin a chang ru bawk fak ding tlawm, thu harsa deuhai hi mi an indawn nuom vieu hlak. Chuleiin ringtu puitlinghai ta ding lem chun Pathien ram ngirhmun chu ke chingin lir puma ṭhung hlakhai ngirhmun ang a ni naw a. Puitling hnunghaiin ei bu fakhai hi inṭhanglienpuina ding a ni naw a, dam peina dinga ei fak a nih. Pathien thutak ei fak chu puitling ta hnung khawma thlarau tieng inṭhanglienna ding a la ni zing tho a nih. Pathien thu hi a tiem thiemhai tiem chu a fak an hawi a, a tiem thiem nawhai tiem chu a fak an tak a, a lem thlak khawm an tak. Pathien thuhriltu'n mi tum bik neia, dawng bik neia a hril chun, a tumpa khawm lawmna nekin lungawi loin a um a. Tum bik nei lova Pathienin an hriettir nia a hril chu a dawngtuhaiin an lawm hlak. A tawpna dingin, a bula ei ṭan bawk kha thing chu a ra an hriet. Thing chu a ṭha, a ra khawm a ṭha, in ti naw le. Thing chu a sie, a ra khawm a sie in ti a, thing chu a ra an hriet si a. Rul thlahai, nangnin suol nei zing pumin iengtin am thil ṭha hril thei in ta? Lungrila sip liem chu bauin a hril hlak in sawn naw. Mi ṭha chun a lungril robawm ṭhaa inthawkin thil ṭhahai a thedawk hlak. Mi suol chun a robawm siaa inthawkin thil sie a thedawk hlak. Piengthar cheng lo nun ei hrilna hin ṭhangna i nei am? Nang chu i tlin nawh, kir rawh ti hrim hrim nei ngai lo Pathien bel rawh, pan rawh.